En nuestro tercer aniversario. El actor que amaba besó a su compañera en directo y el mundo se me derrumbó como un decorado de cartón. Juré que nunca volvería a mirar una pantalla de televisión. Pero esa imagen se clavó en mí como un clavo oxidado, recordándome que el amor, en esta ciudad de luces falsas, siempre termina en un corte de luces. Y lo peor, en ese beso, vi no solo traición, sino el reflejo de todos los secretos que había tragado en silencio por él. Me llamo Carlos. Tengo 32 años y vivo en un ático diminuto en Malasaña. Ese barrio de Madrid donde los grafitis gritan verdades que nadie quiere oír. Soy guionista freelance. De esos que venden sueños a productores que los convierten en pesadillas taquilleras. Mi vida giraba alrededor de Fernando. Mi pareja desde hace 3 años. Un actor en ascenso que devoraba guiones como si fueran oxígeno. Lo conocí en una fiesta de after en Lavapiés. Cuando él repetía una escena de Almodóvar con tanta pasión que el humo del porro se le pegaba al alma. Eres el tipo de hombre que escribe finales felices, me dijo esa noche. Y yo, idiota, creí que era un piropo. Desde entonces, éramos inseparables. Yo tecleaba páginas en mi portátil mientras él ensayaba monólogos en el salón. Desnudo, con esa piel morena que olía a colonia barata y promesas. Pero Madrid no es una ciudad para finales felices, es un laberinto de tapas y mentiras, donde el amor se mide en likes y en las sombras que proyectan los focos. Nuestra relación era como un guión que yo mismo había escrito, romántico en la superficie, pero con subtextos de celos y silencios. Fernando trabajaba sin parar. Rodajes en los estudios de Tres Cantos. Premieres en el Callao donde posaba con actrices que le rozaban el brazo como si fuera un trofeo. Yo lo esperaba en casa, con una tortilla de patatas recalentada y un Rioja abierto, fingiendo que no me importaba que sus mensajes llegaran a medianoche con excusas de ensayos improvisados. Eres mi ancla, Carlos, me decía, besándome el cuello mientras yo olía en su camisa el perfume de otra. Pero yo callaba. Siempre callaba. Porque en esta ciudad, donde los bares de Chueca rebosan de besos robados y miradas que prometen eternidad, confesar un miedo era como admitir derrota. Mi familia, allá en Sevilla, ya me había desheredado por elegir ese camino. Como lo llamaban, no iba a perder también a Fernando por una paranoia mía. Así que me tragaba las dudas. Como tragaba el humo de sus cigarrillos electrónicos en las noches de insomnio. Cuando él roncaba a mi lado y yo me preguntaba si su sueño era tan puro como el mío. El primer año fue puro fuego, caminatas por el Retiro al atardecer, donde él recitaba versos de Lorca mientras yo le tomaba fotos con el móvil, riéndonos de los turistas que nos miraban como si fuéramos una novela andante. Cenábamos en botillerías escondidas de la Latina, compartiendo croquetas y confidencias sobre cómo Madrid nos había masticado y escupido. Tú me salvas de convertirme en un cliché de telenovela, bromeaba él. Y yo asentía, ignorando el pinchazo en el pecho cuando su agente le llamaba a las 3 de la mañana para echar las creativas. Pero poco a poco, el fuego se convirtió en brasas. Él empezó a llegar tarde, con ojeras que culpaba al estrés de audiciones. Y yo empecé a releer mis guiones viejos, buscando en ellos la pasión que se nos escapaba. Nuestros amigos, esa pandilla de directores frustrados y camareros con sueños de gloria, nos miraban con lástima disimulada. Fernando está en racha. Dale espacio, me decían en las terrazas de Gran Vía, mientras yo pedía otra caña para ahogar la voz que me susurraba, ¿y si el espacio que le das lo aleja para siempre? La presión crecía como la humedad en las paredes de nuestro piso. Invisible pero corrosiva.
Fernando aceptó un papel en una serie de Telecinco. Un drama de amores imposibles donde interpretaba a un hombre casado que se enamora de su cuñada. Es arte. Carlos. No realidad. Me aseguró la primera noche de rodaje. Cuando volvió con el maquillaje corrido y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Yo asentí. Pero esa noche soñé que él repetía la escena conmigo. Y al despertar, su lado de la cama estaba frío. Empecé a notar detalles, el brillo en su teléfono cuando vibraba. Las risas ahogadas en llamadas que cortaba al oírme entrar. En las fiestas de la industria. En salones llenos de humo y egos. Lo veía coquetear con su coestrella. Elena. Una morena de ojos felinos que le susurraba líneas al oído como si fueran secretos de alcoba. Es química profesional. Insistía él. Pero yo veía cómo sus manos se demoraban en la cintura de ella. Cómo sus miradas se enredaban más allá del guión. Y yo. Como un extra olvidado. Me quedaba en la esquina. Bebiendo gin tonics hasta que el mundo se volvía borroso. Imaginaba escenas alternativas en mi cabeza. Guiones mentales donde lo confrontaba, dime la verdad. Fernando. ¿Soy yo o el plató? Pero las palabras se me atascaban en la garganta. Ahogadas por el miedo a perderlo todo. Mi trabajo se resentía, los productores me devolvían borradores con notas como demasiado introspectivo. Hazlo más comercial. Me sentía como un personaje secundario en mi propia vida. Sacrificando pedazos de mí por mantener la ilusión. Una noche. Después de una premiere donde él brilló y yo me perdí en la multitud. Volvimos a casa en taxi. Él iba eufórico. Hablando de la crítica en el país. Y yo lo miré. Con el corazón latiendo como un tambor flamenco. ¿Te quiero? Le dije. Y él respondió con un beso rápido. Distraído. Yo más. Amor. Mañana ensayo temprano. Esa noche. Solo en la cama. Lloré por primera vez. No por él. Sino por el Carlos que había sido antes de Madrid. Antes de este amor que me devoraba vivo. Los meses siguientes fueron un lento ahogamiento. Fernando se sumergió en la serie. Pasando semanas en hoteles de la sierra para inmersión en el personaje. Sus llamadas eran breves. Salpicadas de "te echo de menos", que sonaban a eco vacío. Yo vagaba por Madrid como un fantasma, desayunos solitarios en la Plaza de Oriente. Tardes escribiendo en cafés de huertas donde los camareros me conocían por nombre pero no por alma. Mis amigos intentaban sacarme de casa noches en Capital. Bailes hasta el alba. Pero yo rechazaba. Prefiriendo la soledad a la compasión. Estás dejando que te consuma. Me dijo mi mejor amigo. Pablo. Un editor de cine con tatuajes de cine negro. Habla con él. Joder. Pero hablar significaba romper el frágil equilibrio. Admitir que nuestro amor era un castillo de naipes a punto de caer. Una tarde de lluvia. Mientras tecleaba un guión sobre traiciones en la corte de Felipe IV. Recibí un mensaje de un número desconocido, una foto borrosa de Fernando y Elena en un bar de Moncloa. Sus cabezas juntas. Riendo. Cuídate. Carlos. Decía el texto. Era Pablo. Intentando ayudarme. Borré la foto. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Cuando él volvió. Lo esperé con una botella de vermú y preguntas que no formulé. Cenamos en silencio. El tintineo de los cubiertos como acusaciones mudas. Estás raro.
murmuró él. Y yo forcé una sonrisa. Solo cansado. Pero en mi interior, la rabia bullía. Un volcán dormido bajo capas de resignación. Me odiaba por callar. Por convertirme en el mártir de nuestra historia. Pero el miedo era más fuerte, miedo a la soledad en esta ciudad que devora a los débiles. Miedo a que sin él no fuera nada. La densa niebla de la rutina nos envolvió como el bochorno madrileño de julio. Fernando ganaba premios menores en galas de la SGAE. Y cada aplauso era un recordatorio de su ascenso y mi estancamiento. Yo vendía guiones a bajo precio. Soñando con un proyecto propio que nunca llegaba. Nuestras intimidades se volvieron mecánicas, besos que sabían a obligación. Cuerpos que se buscaban por costumbre más que por hambre. Una vez. En la ducha. Le pregunté, ¿sigues queriéndome como al principio? Él se rió. Jabonoso y evasivo. Claro. Tonto. Eres mi hogar. Pero sus ojos miraban más allá de mí. Hacia el espejo empañado. Como si ensayara una escena futura sin testigo. El punto de no retorno llegó en una audición fallida mía. Había escrito un corto sobre un amor prohibido en la posguerra. Inspirado en nosotros. Y lo presenté a un festival en Alcalá. Me rechazaron con un email seco, falta punch emocional. Devastado. Llamé a Fernando. Pero su buzón estaba lleno de ensayos. Esa noche. Solo en el ático. Bebí hasta el amanecer. Vomitando no solo alcohol sino fragmentos de dignidad. Al día siguiente. Él entró con flores robadas de un set. Ajeno a mi abismo. Vamos a celebrarlo. Dijo. Refiriéndose a su nuevo contrato. Y yo. Con la resaca latiéndome en las sienes. Asentí. Porque en ese momento. El amor se había convertido en una deuda que no sabía cómo saldar. La tensión se acumulaba como deudas en un extracto bancario, pequeños roces que sumaban un saldo rojo. Discusiones veladas sobre horarios. Reproches disfrazados de bromas. No seas paranoico. Carlos. Me espetaba él cuando notaba mis miradas a su teléfono. Y yo me tragaba la réplica. Recordando las noches en Chueca donde habíamos bailado hasta desfallecer. Prometiéndonos lealtad eterna. Pero la lealtad. En Madrid. Es tan frágil como un azulejo de la Almudena, hermosa de lejos. Pero se rompe con un roce. Entonces llegó el día del aniversario. Habíamos planeado una cena en Diverexo. Un capricho que yo financié con mis últimos ahorros. Pasé la tarde cocinando un asado de secreto ibérico en casa. Como plan B. Mientras él terminaba una toma. ¿A las 8? Sin noticias. Encendí la tele por inercia. Y allí estaba, el especial de la serie en Antena 3. Un making-of con entrevistas. Fernando. Guapo como un dios pagano. Hablaba de conexión auténtica con Elena. Luego. La cámara capturó un ensayo improvisado, él la besaba. No como actores. Sino como amantes hambrientos. Sus lenguas se enredaron. Sus manos se hundieron en cabellos ajenos. Y el público en el plató aplaudió. Mi tenedor cayó al suelo con un clangor que resonó como un disparo. El mundo se detuvo. El asado se quemó en la sartén. El vino se derramó en la mesa. Pero yo no me moví. Miraba la pantalla. Hipnotizado por esa traición en alta definición. 3 años de besos robados.
De noches en vela escribiendo para él. De silencios que me carcomían. Resumidos en ese beso que no era ficción. Lágrimas calientes me surcaron el rostro. Pero no grité. Solo apagué la tele. Recogí mi chaqueta y salí a la calle. Donde la lluvia de Madrid lavaba las aceras como si quisiera borrar mi estupidez. Caminé sin rumbo. Por Gran Vía. Pasando frente a carteles de su serie que me miraban con sorna. ¿Por qué no lo vi venir? Me repetía. Pero la respuesta era obvia, porque el amor ciego es el guión más viejo del mundo. Llegué al Retiro al anochecer. Me senté en un banco empapado. Y por primera vez permití que el dolor me invadiera sin filtros. No era solo el beso, era la acumulación de todo, los te quiero huecos. Las promesas evaporadas. La versión de mí que había enterrado por él. Fernando me llamó entonces. Ajeno, cariño. ¿Dónde estás? ¿La cena? Colgué sin responder. En ese silencio. Algo se rompió dentro de mí. No con estruendo. Sino con un chasquido sutil. Como una costura que cede. Me levanté y caminé de vuelta al ático. No para confrontarlo. Sino para empacar. Una maleta con lo esencial, mi portátil. Unos vaqueros. El collar que él me regaló en nuestra primera Navidad. Cuando abrió la puerta. Con esa sonrisa de galán. Vio mi rostro y palideció. ¿Qué pasa? ¿Carlos? Dime algo. Su voz era un hilo. Pero yo no tenía palabras. Solo dejé la llave en la mesa y crucé el umbral. Sintiendo el vacío como un bálsamo. Afuera. Madrid rugía indiferente, claxones. Risas de borrachos. El metro que traqueteaba bajo mis pies. Me instalé en un hostal cutre de sol. De esos con sábanas que huelen a 1000 vidas ajenas. Esa noche. No dormí, escribí. No un guión para él. Sino uno para mí, la historia de un hombre que besa a su verdad y se va. Los días siguientes fueron un limbo gris. Fernando me bombardeó de mensajes, fue un error. Amor. Por la serie. Vuelve. Llamadas que ignoré. Flores que devolví al repartidor con una nota, guárdalas para tu próximo ensayo. Me mudé temporalmente con Pablo. En su piso de Chamberí lleno de pósters de Buñuel y botellas vacías. Bienvenido al club de los jodidos. Me dijo. Abriéndome una cerveza. Hablábamos hasta el alba. Diseccionando no solo mi traición, sino la podredumbre de la industria, como los focos queman más que iluminan. Como el éxito convierte a los amantes en accesorios. Pero el verdadero clímax no fue en una escena dramática, sino en la quietud de una tarde soleada. Fernando apareció en la puerta de Pablo. Desaliñado. Sin el aura de estrella. Necesito verte. Suplicó. Lo dejé entrar. No por piedad, sino por cierre. Nos sentamos en la cocina. Con cafés fríos entre nosotros. No fue lo que piensas. Empezó. Elena y yo. Es química laboral. Tú eres mi vida. Sus ojos. Esos ojos que me habían enamorado. Ahora suplicaban como los de un niño pillado en falta. Y entonces. Por primera vez. Hablé sin filtro. No. Fernando. Tú eres el que siempre ensayó roles. Yo fui el idiota que creyó en el off.
3 años fingiendo que no veía tus ausencias. Tus miradas perdidas. Me convertí en un extra en mi propia historia por ti. ¿Basta? Mi voz no tembló, era acero forjado en noches de insomnio. Él lloró. Balbuceó excusas sobre presión. Ambición. El miedo a no ser suficiente. Te amo. Carlos. No me dejes. Pero en sus palabras. Oí el eco de todos los silencios que yo había llenado por nosotros. Me levanté. Sereno. El amor no se ensaya. Se vive. Y el mío termina aquí. No hubo portazos ni gritos, solo un abrazo final. Breve como un corte de guión. Él se fue. Y yo cerré la puerta sin mirar atrás. Esa noche. Caminé por el Madrid de las Maravillas, el Palacio Real iluminado. Parejas besándose en bancos del parque. Por primera vez. El dolor no era un pozo, sino una puerta entreabierta. La curación no fue un arco iris, fue un goteo lento. Como el agua que filtra las grietas de la Sierra de Guadarrama. Me instalé en un estudio propio en Lavapiés. Rodeado de bares donde los flamencos improvisan saetas que curan el alma. Vendí mi guión rechazado a un productor independiente. Uno que valoraba el punch emocional que antes me negaron. Se titulaba Sombras en el plató. Y en él vertí todo, la traición. El silencio. La liberación. Fernando. Meanwhile. Siguió en las pantallas. Pero sus reseñas hablaban de falta de autenticidad. Rumores decían que Elena lo dejó por un director, él. Solo. En premieres vacías. Pagando el precio de sus ensayos fallidos. Yo no lo odiaba. Lo compadecía. Como se compadece a un actor que olvida sus líneas en el momento clave. Encontré nuevos amores, no uno grande. Sino muchos pequeños, una risa compartida en una terraza. Un café con un editor que leía mis páginas con ojos hambrientos. Madrid me devolvió el favor, me dio espacio para respirar. Para escribir sin sombras ajenas. Y un año después. En otro aniversario, esta vez mío. Con mi nuevo yo. Me senté en la Plaza Mayor con un cuaderno y un sol que calentaba como una promesa. Miré a un chico guapo que pasaba. Sonriendo a su teléfono. Y me pregunté, ¿y si el beso que duele es el que te enseña a besar de verdad? No hay respuestas en las estrellas de la Cibeles. Solo en el latido que sigue. Terco y vivo. Porque al final. En esta ciudad de pasiones efímeras. El amor verdadero no se besa en pantalla, se escribe en las arrugas que deja el tiempo. En las semanas que siguieron a mi huida. Madrid se convirtió en un espejo roto, cada esquina reflejaba un fragmento de nosotros. Pasaba por el mercado de San Miguel. Donde habíamos comprado jamón ibérico para nuestras noches de cine improvisado. Y el aroma a aceitunas me golpeaba como un puñetazo. Intentaba trabajar. Tecleando en cafés ruidosos de la Latina. Pero las palabras salían torcidas. Impregnadas de amargura. Escribe lo que sientes. Me aconsejaba Pablo por WhatsApp. Pero ¿cómo plasmar un vacío que se expande como la niebla del Manzanares? Fernando no cejaba. Sus mensajes eran un torrente, fotos de sets abandonados con captions como sin ti. Esto no tiene luz. Llamadas a deshoras. Voz ronca de insomnio, Carlos. Por favor. Hablemos. Bloqueé su número una noche de tormenta. Cuando el trueno retumbó como mi conciencia. Pero el bloqueo no era para él, era para mí. Para no caer en la trampa de la reconciliación tóxica.
Me uní a un grupo de escritores queer en un local de Malasaña. Palabras en la sombra. Donde compartíamos relatos de amores rotos bajo luces tenues. Allí. Por primera vez. Verbalicé mi historia, lo vi besarla y supe que nuestro guión había terminado. Las cabezas asintieron. Ojos húmedos reflejando mi propia fractura. No era único, éramos legión en esta ciudad que celebra la diversidad pero devora a sus hijos. El trabajo me salvó. Como un salvavidas improvisado. Un productor de bajo presupuesto. Un tipo curtido llamado Javier con oficina en un sótano de Usera. Leyó mi borrador de sombras y lo compró por 4 duros. Tiene huevos. Chaval. Eso vende. Rodamos en localizaciones baratas, un piso compartido en Tetuán simulaba nuestro ático. Actores amateurs daban vida a versiones idealizadas de nosotros. Dirigí por primera vez. Temblando detrás de la cámara. Y en cada toma veía fantasmas, el beso de Fernando superpuesto en los labios de mi protagonista. Corten cuando duela de verdad. Gritaba. Y los chicos reían. Pensando que era método. Pero era catarsis. Pura y cruda. Mientras. Fernando caía. Leí en un tabloide de El Mundo que su serie había sido cancelada por bajos ratings y química forzada. Fotos suyas en afters solitarios. Con copas en mano y sonrisas postizas. ¿Elena? ¿La traidora? Había firmado con Netflix, él. Relegado a anuncios de coches en la tele de madrugada. Una noche. Pablo me pasó un audio, Fernando. ¿Ebrio? Confesando a un amigo común, la cagué con Carlos. Era real. Y lo tiré por un plano. Escuché. Corazón latiendo fuerte. Pero no respondí. El perdón no era mío para dar, era su cruz para cargar. Me reencontré con mi cuerpo en una clase de flamenco en un estudio de Triángulo de Oro. ¿La maestra? Una gitana de ojos fieros llamada Rosa. Me pisaba los pies con saña, siente el duende. No lo pienses. Bailaba descalzo. Sudor perlando la piel. Y por momentos. El ritmo ahuyentaba los ecos. Después. En vestuarios. Charlas con otros hombres, uno divorciado de su mujer por salir del armario. Otro en duelo por un amante perdido en la pandemia. Madrid nos rompe para rehacernos. Dijo uno. Y asentí. Saboreando la solidaridad que Fernando nunca me dio. Un domingo de mercadillo en el Rastro. Encontré un viejo proyector de cine en una parada polvorienta. Lo compré por nostalgia. Y esa noche proyecté películas mudas en la pared de mi nuevo piso, Chaplin riendo del dolor. Keaton cayendo con gracia. Reí solo. Lágrimas mezcladas. Y supe que la risa era mi primer paso hacia la luz. La premiere del Sombras fue en un cine de barrio en Antón Martín. Un antro con butacas raídas y palomitas rancias. Invité a un puñado de almas afines, Pablo. Los del grupo de escritura. Javier con su eterna bufanda. Fernando no estaba invitado. Pero apareció como un espectro en la entrada. Traje arrugado. Barba de 3 días. Vine a apoyarte. Murmuró. Y el aire se espesó como humo de puro. Lo dejé entrar. No por debilidad. Sino por cierre definitivo. Sentado a mi lado. Oliendo a colonia y arrepentimiento. Vio la película en silencio. Mi historia en celuloide, un guionista que ama a un actor voluble. Besos en sombras que se tornan traición bajo focos.
La sala jadeó en la escena del beso televisado, yo. Inmóvil. Sentía su mano rozar la mía. No la retiré. Pero tampoco la tomé. Al final. Aplausos tibios. Pero sinceros. Javier me palmeó la espalda, has clavado el alma madrileña. Cabrón. En la calle. Bajoníans parpadeantes. Fernando me acorraló contra una farola. Es sobre nosotros. ¿Verdad? Dios. Carlos. Lo siento tanto. Lágrimas en sus mejillas. Iluminadas por un coche que pasaba. Cada noche me despierto soñando con tu olor. Elena, fue un error. Un subidón de adrenalina. Tú eres. Todo. Su voz se quebró. Y por un instante. Vi al chico de lavapiés. No al actor. Pero yo había cambiado. Lo era. Fernando. Ahora soy yo. Solo yo. Le conté de las clases de flamenco. Del guión que escribía sobre un hombre que baila solo. Me enseñaste a actuar. Pero olvidaste que yo escribo realidades. Él suplicó un café. Una charla. Por los viejos tiempos. Negué con la cabeza. Los viejos tiempos murieron en esa pantalla. Vive con eso. Me fui caminando. Hombros erguidos. El eco de sus sollozos disipándose en la noche. Días después. Un email de su agente, oferta para colaborar en un nuevo proyecto. Fernando insiste en que tú eres el indicado. Lo borré. Riendo amargamente. En cambio, acepté un taller en la Resat. Enseñando guión a chavales con ojos hambrientos. Les hablaba de cómo el dolor forja diálogos auténticos. De cómo Madrid, con su caos, es el mejor escenario para renacer. El verano llegó como un horno. Y con él, un flirt inocente, Mateo. Un ilustrador de 28 que conocí en una expo de arte en Matadero. Pelo rizado. Tatuajes de constelaciones. Risa que desarmaba. No fue amor a primera vista, fue curiosidad. Un café en Círculo de Bellas Artes que se extendió a horas. Me dibujó mientras hablábamos de Lorca y Lacan. Y sus trazos capturaron no mi rostro, sino mi esencia fracturada. Tienes ojos de quien ha visto tormentas. Dijo. Y yo. Por primera vez. No me escondí. Fernando. Meanwhile. Se hundía. Noticias en Instagram, posts melancólicos de rodajes fallidos. Stories de copas solitarias en bares de Malasaña. Un amigo común me contó que había roto con su agente. Que bebía demasiado en afters. Paga el precio de su ego. Comenté. Sin malicia. Era justicia poética, el actor que besaba mentiras ahora ensayaba monólogos para un público de uno. Con Mateo. Exploré la ciudad de nuevo, picnics en el campo del Moro. Donde el sol filtraba a través de rosales, noches en terrazas de Azca. Compartiendo tapas y miedos. No repetí errores, hablé pronto de Fernando. De la cicatriz que dejó. Él escuchó. Sin juicios. Y me besó bajo la luna de la plaza de la villa. Un beso que sabía a futuro. No a guión. Otoño trajo vendavales que barrían hojas por el paseo del Prado. Y con ellas. Los últimos ecos de mi pasado. Sombras ganó un premio menor en el Festival de Valladolid, mejor guión novel.
Subí al podio en un teatro antiguo, con el Goya de cartón en mano. Y dediqué el premio a los que besan en silencio y se van con dignidad. La sala aplaudió. Y en las luces vi a Fernando en primera fila. Solo. Ojos rojos. No huyó, esperó en el lobby. Con una sonrisa torcida. Te lo mereces, dijo. Voz neutra. Hablamos como extraños, de la peli. Del tiempo. De Madrid que no perdona. Estoy en terapia, confesó. Aprendiendo a ser real sin cámaras. Asentí. Sin compasión ni rencor. Bien por ti. Nos despedimos con un abrazo de hermanos. Y supe que era el fin. Mateo y yo nos mudamos a un loft en Embajadores, con vistas al río y paredes para colgar sus dibujos. No fue un cuento de hadas, discutimos por tonterías y quién lava los platos. Horarios de trabajo. Pero cada riña terminaba en risas. En cuerpos que se reconocían sin máscaras. Él ilustró mi nuevo guión. Una comedia negra sobre amores queer en la movida madrileña. Y rodamos un teaser en mi móvil. Riendo de los fallos. Navidad llegó con niebla y luces en la Puerta del Sol. Paseamos por el mercado navideño, comiendo churros calientes. Y él me regaló un cuaderno con nuestra historia dibujada, Carlos bailando flamenco solo. Luego con un compañero de sombras. Para que nunca olvides cómo empezaste de nuevo. Susurró. Lloré. No de dolor, sino de plenitud. Fernando. En cambio, se desvaneció en rumores, un papel secundario en una serie de streaming. Terapia grupal en Chueca. Soltería que olía a redención incompleta. Una vez. Lo vi en un café de Huertas. Riendo con un desconocido. Nuestras miradas se cruzaron, él levantó la taza en saludo. Yo respondí con un gesto. Y seguí mi camino. Ahora. En esta Madrid de inviernos suaves y veranos feroces. Escribo al amanecer. Con Mateo durmiendo a mi lado. El dolor de aquel beso se ha convertido en tinta. En lecciones que enseño a mis alumnos, el clímax no es el beso, es el silencio después. Y cuando camino por Gran Vía, veo carteles de series y me pregunto, ¿y si el amor no es un guión perfecto? ¿Sino la improvisación que nos hace humanos? No hay finales en esta ciudad, solo actos que se encadenan. Besos que duelen y, al final, la libertad de elegir el siguiente plano.